Aruba, esaki ta e ambiente di locual ta aki na Williamsport, unda cu e muchanan team di Aruba caba di bataya contra di Venezuela y a laga Venezuela e biaha aki riba tereno cu un score di tres pa uno. Aruba haciendo un bon papel, bunito papel aki pa nos, pa Aruba completo na Williamsport. Hopi nan actual bo por wak e muchanan ta bay pone e plakat riba e skema cu nan ta nos ta sigui avansa y e next wega lo ta djasabra pa tres or si mi no ta hera no sorry. Djedusor y mei. Djasabra djedusor y mei Aruba lo bolbe enfrenta a China Taipei cu ta Taiwan y pa asina nos eynan atrobe nos e mustra nan e biaha aki si nos a sali victorioso. Tin muchanan bunito papel nan a haci, fanaticadanan ta den gran forma aki na. Na Williamsport, pa locual cu ta e World Series di Little League. Wak un rato nan ta coy e bandera di Aruba. Nan ta pone bandera di Aruba pa asina nan saca un potret. E muchanan di Aruba haci un tremendo papel awe nos por bisa contra di e ekipo di Venezuela. Nos cobertura aki na Williamsport ta danki na Carquest, Mandara Spa, Malta Balashi, Purun Spa, Minister di Deporte Gerlin Cruz, Aruba Ports Authority, Lotto pa Deporte y sin laga afo RBC cu ta e cas di Little League na Aruba. Meo bo por wak e ambiente di tur e mayornan, tur e fanaticadanan, rumannan cu t'ey aki pa asina duna nan apoyo, nan sosten na nos muchanan cu ta batayando y ta haciendo un bonita trabou pa locual cu ta e World Series di Little League. Es djasabra pa djedusor y mei nos tin cu enfrenta Chinese Taipei cu ta Taiwan. Djedusor y mei na ESPN. Coach Max, con con e wega, con con a sinti e wega awe bay boso? Con m'a sinti e wega? Mi no tin sentimiento hopi ruman. No, ma purba ya mi ta sa ke e wega ta bay tantu presion of nos ta bay haña presion. Ruman ya bini koki ta keda calmo. Dus m'a keda purba mantene mi mas calmo posibel. Trobe decisionnan mester wòrdu tuma. M'a hasi hasta un fout un rato ku m'a brua entre cuando out a tin. Prins Kensey a yega un momento kaminda e mester a toka pero mi ta ta somehow m'a kere ta di dos out. Dus un kon mi ta ta pensa mi spera e koe no kastiga nos pero so ya nos a gana dus tremendo ruman tremendo feeling. Ora ku e Venezuela a bin ku nan pitcher Malins esei a hasi un tiki efekto si riba e muchanan so a? Si pasobra atrobe manera mi a bisa bo e adjustment mester tuma luga ke men atrobe pero nan tin adjust lihe tin a tarda un poko pero di dos biaha ku nan wak nan ta bai kuminsa dale. Ku e muchanan kiko ta e plan awor ki nan eigenlijk tin un dia sosiego bo ta bai duna muchanan un training of sosiego mes pa asina djasabra djedosor y mei nan enfrenta Chinese Taipei? Si awor ki nos bo mesa nos no tin strategy mas awor ki awor ki ta dream nos ta dream nos ta den un soño dus ta kaminda e soño ki ta hiba nos nos ta nos ta bai yega. Actualmente Team Aruba awor ki nan ta esun ku yega mas leu den e World Series aki? Si, si, mas leu ku nos Aruba yega yega ta kina nos ta den awor praktikamente nos ta subkampion internashonal. Pabien. Danki brother. Tur kos bon. Esei tabata lokual ku ta coach Max Arends, e manager di Team Aruba ku a duna nos un un entrevista chikito pa asina nan por sigui ku full e team. Nan bai ariba, muchanan por deskansa un rato y despues ya ta djasabra djedosor y mei Chinese Taipei nos tin ku topa nan djedosor y mei y pa asina nos sigui avansa. Aruba, tremendo papel e muchanan kinan ta haciendo pa nos aki na Williamsport y mas cu claro nos di 24 ora lo keda kinana na Williamsport, Pennsylvania pa asina nos cubri esaki. Ami Theodor de Jong hunto cu mi camarografo Gleison Mateus for di Williamsport bek pa Aruba.